Ani video katalo jotono lamsogo, jotono sari kaham, hwnkhe norok kaham da tongbai, ang khakor norok joto kaham na hinwi, hwnkhe taisa norok bai kok thaini thaini salaima ma phaikha, Sir David Murasing je tini Jimi Delhi o hamwi thangwi memorandum rinani hinmani lam rikha, hwnkhe chini Tiprasano mwthangnani bagwi, je chini Tiprasani accord no tubunani bagwi bo tabuk thangnani bagwi lam rikha, thangwi tongo bo tabuk Agartala ni Jimi hamwi thangwi tongo, hwnkhe bini saktwi phano chini Tiprasa rok mwthangjak si tong, obono ma sao, hwnkhe Sir David Murasing no belai belai hambai, hwnkhe Sir David Murasing tabuk thangwi tongo, phaidi Sir David Murasing thangmani nailaigano. Dosram, Madhobari sokpaikha tei chini EM madam bo phai sokpaikha, chwngno kisa loge rwna bagwi bini khok tei kisa kok sari. Ang belai kheno hambai maya phaio, chini borok Honorable South Zonal ni chairman, chini Takhu David Murasing no. Tini ha bai dophani kok panda o Tripura rajyo ni bisingo Delhi jora, Tiprasani accord, Tiprasani thinangni kok panda bung step lamo. Bo khe Tiprasani bisingo for the first time Tripura ni itihas o, itihas jati ni kok panda o step lamo. David Murasing ni bo step bono first time wngnai ang asa khe o. Ami ang bini good health, success wngthok hwnwi ang prarthana khe o, bini bisingtwi, bini haklok twi joto Maharaj ni asirwad bai, Maharaj ni twi nukhung bai, tei Tiprasa rok udar wngnai hwnwi ang asa khe o. Ami ang brother David no, bo kaham khe Delhi o kaham khe soi mai thok brother, God bless you. Thank you, thank you. Chini 100% ni saka support tongnai. Thank you. Nwng discourage tangdi. Thank you. God bless you. Thank you, thank you. Okay, lama no twi pai tongnai kisa. Bari khakchang kha chini chakra tok belai kolok himkha hinkhe chini Executive Member, Land and Revenue Department, borom gwnang Boboranjan Ata bobo phai tabuk kisa loge rwna phaikha belai khakchang kha kisa thaisa thaini sari. Puila jotono hambai, tini o chini takhuk David Murasing, chini zonal, Gumutini. Ang omo resign khaikha. Ha? Resign khaikha, oh, sorry. Moro jabai sala. Chini takhuk David Murasing, chini warriors, Tipra Mothani. Bo bini je joto dophan bai bo je chaitokmo bini uansukmo je chini Tiprasa rok bai bo je fight khemo je boni dedicated bini kok ni mote bo je tini o long march mane yakung bai hingye Delhi thanani kok abo chwng bung jatra ri hingyo kisa lama o malai bo bai bono pal rimaimo pal riphaikha ang bo, bo bai pal le pura le hinso maya to bo kisa. Hai phano bari khakchang khaise. Bari khakchang khaise. All the best, best of luck. David Murasing आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। डेविड मुरासिंग दिल्ली चलो। हम तुम्हारे साथ हैं। डेविड मुरासिंग दिल्ली चलो। हम तुम्हारे साथ हैं। Tiprasa ki! Jai! Tiprasa ki! Jai! 184 bosong Tiprasa ki! Jai! Bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ki! Jai! Bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya ki! Jai!